pegang, bapaknya pegang karena kan. Eh, muka pegangnya. Apa? Motor. Ikut motor anak eh una. Beribu tapi ya sebenarnya Ramina. Takdon. Takdon. Mangga. Kupia mana ipana? Nanti bawa tu pe. Bisa? Mangga bawa. Mana tu? Nambah. Ah, tu sekarang itu masih anu masa. Mei turun ingulan siapa keman? Dia gue nak paling geling. Utang yang marah ini sih boleh nampi. Hari ini kok kayak ini. Tapi Indonesia yang marah. Ya, kita mau nyamara nama masukin kau ikut kita tegas. Kasar punya mata. Makin panggil. Mami kan babu. Nih. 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 Nih